Уроженец деревни Катырша-Сарай Карасубазарского района Абджемиль Гафаров недавно отметил свое 94-летие. Несмотря на возраст, он стремится быть активным и жизнерадостным, но за его улыбкой прячется печаль и тяжелые воспоминания о нелегком детстве, выпавшем на годы войны. Haber keldi, Germaniya Sovet ükümetiniñ sıñırını buzdı, demek, cenk başladı. Ana başladılar aqaylarnı almağa, silâ tutmağa yarağan kişilerni episini aldılar voyenkomat, çerez voyenkomat. Cenkke aldılar, ebet. Altı dane bala edik. Beş-altı dane qoyumız bar edi. Ana, men şularnı qaray edim. Ana, saba otlatmağa ketesiñ, aqşam özleri qaytıp kele edi. Nemseler keldi, rumeyler keldi, qoylarnı Rumeyler qırslap soyu aşadılar. Но самые горькие воспоминания Абджемиль-ağa о депортации и разлуке с родиной. Bir çuval mısır aldıq. 20 kilo bolsa köterip çıqtım üyden mısırnı. Başqa almağa şey yoq edi. Qoñşumız ermeni qoñşumız bar edi, Bedros degen. Bir bir qopqa un ketirip berdi. Bir yahşı şey Üyümizniñ bir közü daa yahşı qurulmağan edi. Nemseler sklad etken ediler, produktovıy sklad. Konservalar, monservalar, konservalar qalğan edi. Qaçtı da, sklad, skladda bayağı bir şeyler qalğan edi. Pitaniye. Bölüştik. Yolda, poyezdda konservalarnı aşaymız da, aşamaq kerek de. Семья Гафаровых попала на Урал, где вместе с остальными односельчанами жила в деревянном бараке. Otuzdan ziyade qoranta onuncı kilometrde qaldırdılar bizni. Boş baraklar. Baraklar türmeler bolğan. Cenk başlağaman o türmedeki halqlarnı cenkke alıp ketkenler de. 300 gramm ötmek, ğayrı başqa şey yoq edi. Suv, tuz, 300 gramm ötmek. Qışta 40 gradusqace suvuq bola edi. Urba meselesi qıyın edi. Kene yahşı yorğanlarımız bar edi, pamıqlı. Anam zavallı detip, yorğanlarnı buzıp, pamuğından pamıqlı urba tige edi. Оказавшись в суровых условиях ссылки, депортированные крымские татары умирали там семьями. Погибли и родные Абджемиля Гафарова. Ağır vaqıtler boldı. Yarısı öldi. Tif hastalığı etti de, karantin boldı. Anam öldi. Üç, üç dane bala öle. Üç danesi yele-yele. Babam turdı armiyada etti. 47 yedinci senesi babam keldi de, kelmegen bolsa, ana üçemiz de ölecek edik. Men de ölecek edim. Quru skelet qaldı. Yele cüremiz. Arıqladıq. Stolovoyda aş bere ediler. Qıçıtqan şorbası. Qıçıtqan. Alla baba acığandır da, yaşağan yerimiz tolko qıçıtqan edi. Adam boyu qıçıtqan. Baltaman toraylar. Balama qazanlarğa Qışqandı şorbası. Tolko tuz, suv, başqa şey yoq. Babam kelgen soñ bizlerni detdomğa berdi. Köp çekişti, çapqaladı detdomğa bermek içün. Canını qurtarmaq içün detdomğa berdi. Hot anda, hot aşamağa bir şeyler bererler de. День и ночь отец трудился на лесоповале, чтобы выжить и быть опорой для своих детей. Спустя лишь год он вновь смог воссоединиться с ними. Soñra onı otmenili kommerçeskiy hleb i Eki kümüş qaşqaf. Halq toydı, ötmekke toydı. Bizni babam aldı, qaytarıp aldı detdomdan. Babamman çalıştım. Terek, tereklerni cığalar, brigada, brigada, brigada. Men endi yaradım pıtağını kesmege. Несмотря на тяжелую работу и трудности, Абджемиль Гафаров окончил на Урале 8 классов. Тяга к знаниям и желание учиться натолкнули его на непростой поступок. В 1953 году он бежал в Среднюю Азию, в город Шахризабс к тете. Komendatura rejimi, eger tutsalar, o vaqıt 25 yıl lager. Ne de bolsa, qaçtım. Poyezdlar o vaqıt cüre, tizanam Oğlu Rasim tehnikumğa kirecek oqumağa. O, soñu ekzamen bergen vaqıtte men kelip qaldım. Diktant yazdıq, men yazdım, o köçürdi. Oşu Ekimiz beraber men rus gruppasına kirdim, o, özbek gruppasına. Ekimiz de tehnikumğa kirdik. Абджемиль Гафаров получил специальность зоотехника. Позже заочно поступил на историко-филологический факультет в педагогический институт в Бухаре. Долгие годы на чужбине он работал учителем истории в школе, где встретил свою будущую жену Мумине Куртсеитову, учительницу начальных классов. В 1963 году они поженились, стали родителями четверых детей. Семья жила в Наваи в колхозе «Нарпай». В 1988 году Абджемиль Ага вместе с семьей решает вернуться на родину, по которой долго тосковал. Köyümizniñ özeni, qırları, ormanları, Ormanları bek bay edi. Çuval-çuval fındıq cıya ediler halq. Episi köz ögüne kele edi. Bazı bir yerleri köyümizge uşay edi. Ormanlarda fındıq terekleri bar edi Uralda. Ana onı körsem, kak Qırımğa barğanday bola. Однако первые годы в Крыму выдались тяжелыми. Найти жилье и работу Абджемиль-ага оказалось непросто. Семья обосновалась в селе Яркое поле Джанкойского района. Позже, в 2005 году, Абджемиль-ага перебрался в поселок Исмаилбей к сыну. Qırım men içün Doğma yer edi, amma. Uşamay edi. Baştaqınday uşamay edi. De, salqınca. Başqa türlü zapah, drugoy boldı.